Bajas rápidamente las escaleras, pero lo único que puedes ver al llegar a la cocina es un pájaro viéndote fijamente. El ave lira es uno de los pájaros cantores más sorprendentes del planeta. Es capaz de imitar casi cualquier sonido, incluyendo el de otros animales, alarmas, pistolas de juguete, motosierras e incluso el grito de tu madre llamándote a comer. El pájaro que tenga el repertorio más extenso de sonidos será el más atractivo y popular entre las hembras. Número 6. Todos tenemos un tipo favorito de música, ya sea que bailes al ritmo del reggaetón o agites la cabeza como todo un metalero. Cada quien es libre de escuchar la música que guste. Pero ¿qué hay de los animales?